Kardom. Kadokave Karbi Anglong solanglo arat do-an tame. Lapen nanglitum aphan aphrangsi, la neli channel kelangver atum aphan tame kardom pajirlo, lapen labangso channel abangke akimi ke kalilo sitame vanhoilo, tame neli video abang lapu-an manverve ajok, nanglitum theklongdetlo. Lasi pini kachethar ponji abang lahenlo. Non hejong ilitum kachethan sai akehai Rita Kramsapi alamthe lale ilitum pini chethan pon lonang. Ilitum Karbi Anglong along pen nongnam chethang klong regional party along ke APHLC J I Kathar kejapon adang henlo. Lasi dambom, aphrang pen vangbom, vangbom, vangbom. Penang an abangke ningkan 2025 aningkan mate labangso chiklo abangke, alanglitum APHLC along la J I Kathar keja along pen kechi-ulo pusi alangli pen, mane dak alanglitum chingki chethan alamthe chepaklang pon. Lasi ilitum labangso alam pen ko-an ardi doji lapen Karbi Anglong regional party dolo pulo tangte ko-ansi kevang ilang apor ahut ardi doji lapen Karbi Anglong arat rong group atum ko-an akabisas doji, lake nanglitum comment along nangpachini nang. Lasi ilitum non chethan pon nang, kedamtang apor sitame lason dopiklo. Ilitum mane regional party pangtangji pu pen penang an chetinglo, pangtangpo, dei, lason kaprek kaprek pen chesongpo, kaprek party pen. Lasi sitame ha kejut apor ke, jo, hala Sarthe Rongpi, dei, alangli kidon alon ason, amlong telong kevek pason nangnaklo. Sui replo mane. Lasi arjudun longbom, aphrang pen ta ilitum lapuson party along lapote president arpu kachichi, secretary arpu chichi, kaprek kaprek lason dokok kati. Lasi lahai pu abangke nihin pen matha abangke lason abangke mane avedet te piara abang. Jehetu halaso ahut pen mane do pulo tangte isi election ason alanglitum kethe keding hian election ason pachunon. Lapen ingsamjin pen, chekroi sar pen, jo lasonsi kelani mane nelong vek nangji pu lason abang ta kalidet ni. Lalo. President lapen secretary, laso arpu, jongsi pine ne aparty asong nangklanglo pulote lason arpu si bak vekji, halason along ilitum mane un-an abang lason min ke la Karbi Anglong Regional Party along ave, ajat aparty, mate ajat asong nangklang sitame la president arpu kachichi abang thekdun longbom. Lasi kevang ilang apor ahut abangke la ilitum president pu alam abangke ilitum chithi-o-det si kemeji pate, lahai hui pen abangke methang rat aphan pamanghu hudet ni lalo. Non hejong Rita Kramsapi sitame alanglitum president arpu kar-ik pen alangtum methang ajakong si pherang longdetji pu. Dei. Halaso ahut pen ta chingki chethan-et si kedo lo mate aphi abang alam padu thurut. Kecheng ahut pensi kadokave alam clear pen chingki chethan nangpo, ajat aparty along non, ajat asong aphan non. Ilitum rong aso atum mate kadokave atum ning oi nane pini alam chethan nang pajoran vet. Sitame neli pen matha dam ateng pro isivet a-problem pen nangte ilitum ning oi pen chi-o-idet si kimi. Athe non lang non, bang ruling party atum sitame lapusi dobomlo dei. Alam lo ke bang kachilibom kedobom pu lahai kepipi lone dobom pu sitame dobom nangpo mane pusi dovet nangpo. Tame ilitum lason arpu longledet pen ma chethan unpet, chi-opo, protect atum record lo lahai mo mane rong public atum ke, oh, ahok ke ahok, heno tema. Lapen la kachiri-an vek aphan tame ako comment keme ke heno vangpo. Lalo ko-ansi rat aphan pachovaipo kevang ilang apor, lake itum chonghong nang sitame non ateng pulo tangte ilitum non ateng pulote ning chethera mathai avedetlo. Mane inut pen inut, inut pen inut lasonsi dam. Puya si nihin pen matha dam. Lasi un-an abangke ilitum isivet aparty along kedothip, kethirthipji aphan mangsi itum bor-i nai, ale pu aphan mang jadi ekai jang sop sitame ladaksi kedopo pu ansi kamatha dodo nai. Lalo pulote ilitum isibak aparty abangke det aphan tame jokvan abang dopo puyat ba kamatha dam. Lasi angbong malom nisi patirpi along nisi paricho along ni pu son saide kamatha pute lake menmen ke lahai ke recho ahormu cheman un-e. Lapen arnam atum tame arpu pipe. Lasi inut aphansi pichoji ruling party along non, regional party along non, ajat along sitame inut si dak ahem puru chotpo. Lalo. Lasi choningrilo kadokave aphan tame non ephrang ove kimi atum abang ke la president arpu tong ho, ko pine la lo kethek nai nai atum abang pusitame arpu kachithi abang ke kom avedet si keme, jetu arpu kachedar apor lo pulotangte ilitum election pathu pen lason pensi pinangpo lapen so-arlo sopinso aphan arpu pi ma pipe ma, kaprek nu kaprek aphan. La tame hadak kaiketa chingvai nangpo, chingvai chipat tep pame pame nangpo. Athe rat along klangkledet ni, mane rat along klanglo pute latum ke mesen amen ta kehen rong na theklongpo lale he. Lasi choningri dunlo kadokave ta nangtum man peng itum aphan, Karbi Anglong kaike Karbi akhei aphan kelangper atum, keduk kesung keboi kelak, keduk heme jangre atum aphan an kelang atum, anokbe atum saide lo, jara party along do non, regional non, KSA non, kaprek kaprek party non. Setame ini chethe dun peme peme a party setame ho kopine kopine pen vang hampo, chekak phun, kopine pine a problem pen vangpo, chitur phun, jor son son titum Karbi Anglong abangke. Lasi ining dingpik ni, ining dingpik aning. Lalo. La-an-e pulotangte ilitum inut amonit arpu kethe cheman un-e. Lasi chini ke chinilo mene, setame non alam ke hala kaipho kethe asonsi kachingkhan saide. Thevur vur po kurvon ti he, lason ajat si political along ta do la regional party atum along ma lason dokok ti. Lalo. Lalo, nelitum, itum ke do ke pure the apot jodi. Lasi nangtum si chinilo, Karbi Anglong arat atum, la comments along nangpachini non. Ilitum non abang ke APHLC along ko-an, J I Kathar kejapon abang ko-an ahok ma ahok he ma, mate monit atum ko-an chito lang ma chitote lo ma, lake nangtum comments along nangpachini non, lapen share tha video tame, lapen la non akehai Rita Kramsapi setame, lapen kaprek kaprek atum an setame, la man peng atum tame, labangso video theklong an atum setame ning oi deri, neli kadokave aphan tame ning oi ali bothe, ajara party along le do setame do peme pen, ining thirthip pen. Arpu do ave lake phin do, setame dodun peme pen, nangpi an arpu tham cheklem peme nangpo. Athe rat atum support dotanglo bothe ajara party noi. La ilitum dodun peme nangpo. Lalo bothe kevang kelang apor ahut komatune ke kopai keme pen, nanglitum ajara party along le do pusitame nangtum joike pen isibak arpu mesen, lapen nanglitum tet kachari along setame lang un nangpo. Lasi men men hadak abang lason pama lason cheman keji pu abang un-e. Lalo. Lasi arpu thedung thedung ahormu abang un. Ane chichi thedet ni ba ar-i tong thedet ni. La along an arpu setame cheklem peme pen Karbi Anglong arat akhei, Karbi Anglong arlo kopi koson kereng api atum akirai kon thekji aphan ne lalo. Lasi ilitum keplang kachingkhan abang kali monit atum ke kenangsot abang ke jitu koson ho kachinghon abang sa avoi pini itum akhei mantu neta jurjedetji aphan. Lalo. Pini president an kuklem lote pini ason aphan dopo, ajat dopo, lahai kali jani mo mantu ni setame. Mane nelitum la arloso angbong, ma pinso angbong pen tame neli sakit the cheman ver longpo lason kali jani. Lalote ilitum lahai arpu chironglo pulotangte ilitum kenahok lo. Hala non ani Rita Kramsapi jongsi alangli chiriyan detlo dak pen pulote anu kaprek ta matha dun thupo lason, di. Lasi lasonsi chethak bompo. Lasi lason inut dak kapalik dolo pulote lasonsi dam bompo. Pu alam le he. Lasi kevang kelang apor abang ke ajara party non jongsi regional party along non kaprek non ruling party non ajat non setame ekdom lapu hala chinghe ason pu chudun tap jam abang kali tenangpo. Pulote ahidi le lang pul tame liklap pulo ke. Lason jado. Tarasi ne pini bangso video abang ke ene lapusi thanpon prui prui lo, lasi mo kevang kelang apor chethanpon pame nang, setame nanglitum la APHLC along kekroi arat atum bak kaprek kaprek kekroi aparty atum setame nangtum comments along pachini non, party keklem ke koson kopi kedo pensi keme ma, hala nangtum comments along pachini vek tha. Kardom.